Buenos días. Ahora vamos a desarrollar el tema de la auscultación cardíaca desde un punto de vista práctico. O sea, les voy a dar los elementos básicos o los tips, digamos, de cómo es que tienen que enfrentar auscultatoriamente a sus pacientes para que lleguen a diagnósticos a través de la auscultación. ¿Qué es lo que debemos auscultar con el estetoscopio en el pecho de un paciente? Son cuatro cosas. En primer lugar, debemos auscultar los ruidos cardíacos normales. Luego, buscar si hay ruidos agregados. En tercer lugar, buscar si existen soplos. Y finalmente, buscar si existe algún frote pericárdico. Entonces, vamos por partes. Hablemos primero de los ruidos cardíacos normales. Lo que tenemos que definir en ellos son dos cosas. ¿Cómo está su intensidad? Tenemos que fijarnos si hay alguna variación patológica de su intensidad, ya sea aumentada o disminuida la intensidad de los ruidos. Y la otra cosa es ver si los ruidos están o no desdoblados y darle una interpretación. Entonces, yo les dije, esto está dirigido a la parte práctica. En la parte teórica hay una lista de varios puntos a recordar, pero en la práctica me interesa que recuerden lo que les voy a puntualizar. Primer ruido, enfoquémonos. El primer ruido puede estar de intensidad normal, aumentado o disminuido, igual el segundo. Pero antes hagamos un paréntesis. Ambos ruidos, no uno, sino ambos ruidos pueden estar de intensidad normal, aumentados o disminuidos y ser normales, o bien obedecer a cambios fisiológicos o bien a patologías no cardíacas o alguna patología cardíaca pero no valvular y que pueden generar cambios en la intensidad de ambos ruidos. Me explico. Por ejemplo, si yo tengo un paciente que estructuralmente es muy delgado, o sea, tiene escaso celular subcutáneo, su desarrollo de masa muscular de la caja torácica también no es mucho. Entonces, ese paciente, cuando yo lo ausculte, voy a encontrar ambos ruidos, primer y segundo ruido, aumentados. Y yo no voy a interpretar normal, o perdón, a patológico, voy a tener que pensar que eso es normal en él. ¿Por qué? Porque me deja transmitir con facilidad los ruidos generados por el cierre de sus válvulas a mi estetoscopio. Si yo tengo un paciente que durante el examen está sumamente nervioso, ansioso, que está transpirando las manos, es evidente que está sumamente nervioso. De hecho, asumo que está liberando catecolaminas y, entre otras cosas, aumentan la fuerza de contracción. Por ende, los ruidos cardíacos yo los puedo percibir con mi estetoscopio aumentados de intensidad, pero es solo por sus catecolaminas aumentadas debido a su nerviosismo. Entonces, pero ¿qué ruidos? Ambos, tanto el primero como el segundo, no uno de ellos. Luego, si yo tengo un paciente más bien obeso, debo pensar que su abundante panículo adiposo dificulta la transmisión de ruidos desde sus válvulas a mi estetoscopio y entonces los ruidos pueden estar disminuidos, ¿no? Entonces, ambos ruidos disminuidos en una persona obesa, pues yo lo puedo atribuir a eso, ¿no? Y eso no es una patología cardíaca. Si el paciente es un Popeye, de esos que van todos los días al gimnasio y tiene hipertrofia muscular por todo lado, incluso los músculos de la caja torácica están hipertrofiados, obviamente me van a dificultar esos músculos gruesos, me van a dificultar la transmisión del sonido. Entonces puede que en un Popeye yo ausculte los ruidos cardíacos disminuidos de intensidad, ambos, primer y segundo. Si yo encuentro un paciente al que voy a auscultar que me percato que su tórax es en tonel, entonces yo ya estoy pensando, ese es un tórax enfisемatoso, debe tener aire atrapado en los pulmones, es probable que yo pueda encontrar ambos, primer y segundo ruido disminuidos de intensidad, yo lo puedo atribuir a su enfisema pulmonar que estoy sospechando. No es una patología cardíaca, la que está disminuyendo ambos ruidos. Si yo, ya, entonces, esas son algunas cosas que menciono para que las tomen en cuenta y en esos casos son ambos ruidos los que pueden disminuir o aumentar. Si un paciente tuviera un hipertiroidismo acentuado, no controlado, los ruidos cardíacos van a estar aumentados por aumento de fuerza de contracción. Si el paciente tuviera un hipotiroidismo marcado, es posible que los ruidos estén disminuidos por secundario a su hipotiroidismo. Si un paciente
tuviera un derrame pericárdico importante, pero no por valvulopatía, sino secundario, qué sé yo, a una insuficiencia renal crónica, un lupus, o incluso por una patología de una pericarditis viral, por ejemplo. Entonces, el derrame pericárdico de hecho, va a hacer de que los dos ruidos estén disminuidos. Y yo tendría que sospechar esa posibilidad también de un derrame pericárdico, pero es una patología no valvular, ¿de acuerdo? En cambio, cuando son las válvulas las dañadas, lo que modifican es la intensidad de los ruidos, pero por separado, no a ambos, sino a uno de ellos, o lo aumenta o lo baja respecto al otro. Entonces, esa es la diferencia, y eso es lo que ahora quiero que tienen que memorizarlo como las tablas de multiplicar de la primaria. Si no lo memorizan, pues jamás van a poder auscultar. Y son cosas básicas, simples y escasas. Primer ruido. Si el primer ruido está aumentado, ustedes tienen que sospechar en estenosis mitral. Si el primer ruido está disminuido de intensidad, sospechen insuficiencia mitral. Pasamos al segundo ruido. En el caso del segundo ruido hay que dividirlo en sus dos componentes, el aórtico y el pulmonar. Segundo ruido, componente aórtico, ¿cómo sé que es aórtico pulmonar? Según donde tenga el estetoscopio. Si lo tengo en el aórtico principal, que está a la derecha, es A2 el que estoy oyendo. Si desplazo mi esteto al izquierdo, al segundo izquierdo, es el pulmonar, es P2 el que estoy oyendo. Entonces, con mi esteto puesto en el aórtico principal, si el segundo ruido A2, o sea, componente aórtico, el segundo ruido está aumentado, piensen que puede ser un paciente con hipertensión arterial sistémica. Abro un paréntesis. No estoy diciendo que los hipertensos tengan el segundo ruido aumentado, cosa que es falso. Pero algún paciente hipertenso puede tener el segundo ruido aumentado, y yo lo puedo atribuir a su hipertensión, que debe estar pobremente controlada, debe haber dificultad para lograr normalizar su presión. Entonces, segundo ruido aórtico aumentado, hipertensión arterial sistémica. Segundo ruido A2 disminuido, estenosis de válvula aórtica. Pasamos el esteto al foco pulmonar, P2 aumentado, hipertensión arterial pulmonar. P2 disminuido, la rara congénita, que es la estenosis de la válvula pulmonar. ¿De acuerdo? Eso es todo lo que quiero que recuerden en lo sucesivo respecto a las modificaciones de la intensidad de los ruidos por separado. ¿De acuerdo? Una cosa más, si yo quiero investigar el primer ruido, donde tengo que permanecer más tiempo con mi estetoscopio en ese hábito auscultatorio que ya tengo que mantener mi esteto donde se genera el primer ruido, o sea, en el ápex o punta. Si yo quiero investigar las características del segundo ruido, estas que estamos hablando, donde tengo que permanecer más tiempo con mi esteto para investigar esas características, será más bien en la base, ¿no es cierto? O sea, en el foco pulmonar y al frente en el aórtico principal, obvio, ya. Pasemos ahora a hablar de los desdoblamientos. Los desdoblamientos del primer ruido pueden existir si pueden ser fisiológicos o patológicos, pero son tan infrecuentes que yo obvio ese tema en la práctica. Entonces nos pasamos de frente al segundo ruido. Lo único que pienso debieran recordar del primer ruido es que raramente se desdobla. Pasemos al segundo. ¿El segundo se desdobla? Sí, sí se desdobla. Entonces, el desdoblamiento del segundo ruido, cada libro de semiología cardíaca va a hacer clasificaciones y subclasificaciones de estos desdoblamientos a su manera, ¿sí? Eso se los he puesto en la teoría, les he puesto gráficos, dibujos de diferentes libros para que vean eso. Pero yo me quedo con aquellos que hacen una clasificación bien simple, sencilla y útil en la práctica. Entonces, ¿cómo así? El segundo ruido puede tener, entonces, vamos a ver esto. El segundo ruido, bueno, acá esto es un gráfico de Argente que yo lo he complementado un poco para que sea de más utilidad. Aquí están los desdoblamientos del primer ruido que ya les digo, yo lo paso en la práctica. Pasemos al segundo ruido. El desdoblamiento del segundo ruido, existe uno que es el desdoblamiento fisiológico del segundo ruido. ¿En qué consiste? Esto, como ven aquí, es expiración y esto es inspiración. Entonces aquí la persona expira y aquí inspira. Entonces,
Lo normal, lo fisiológico es que durante la inspiración los fenómenos mecánicos cardíacos del lado derecho demoren un poco más. Entonces, en algunas personas, el cierre de la válvula pulmonar tarda de tal manera que logramos percibirlo separado del componente aórtico. Entonces, primero oímos A2 y después P2, y esto constituye un segundo ruido desdoblado. Es fisiológico porque solo lo voy a escuchar cuando el paciente está inspirando. Mientras el paciente expira, el segundo ruido vuelvo a escucharlo único. Esa es la diferencia. Entonces, es un desdoblamiento fisiológico del segundo ruido. ¿Cómo se escucharía? Si lo normal es oír dunda, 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 acá lo que ustedes escucharían sería dunda, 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 dundada, dundada, dunda, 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 dundada, dundada, dunda, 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 dundada, dundada, dunda, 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 dundada, dundada. ¿De acuerdo? Eso es un desdoblamiento fisiológico del segundo ruido, porque el dada lo están oyendo en inspiración. ¿Qué pasa si ustedes se percatan que el dada lo oyen más bien en expiración? Estarían oyendo esto de acá abajo. En expiración desdoblado el segundo ruido y en inspiración único, es lo opuesto. Esto ya es un signo patológico y tiene un nombre. Estarían escuchando un desdoblamiento paradójico, paradojal o invertido del segundo ruido, son sus sinónimos. Entonces, ¿cómo se escucha el desdoblamiento paradójico del segundo ruido? Igual que un fisiológico, solo que la diferencia es que el dada se oye en expiración, en el fisiológico en inspiración. ¿Listo? ¿Qué traduce esto? Traduce cualquier patología que obligue a la válvula aórtica a demorar en cerrar, de tal manera que cierra primero la válvula pulmonar, que está normal, y la válvula aórtica, que permanece abierta bastante tiempo fuera de lo normal, cierra después. Entonces aquí ya hay una primera paradoja o inversión, que primero está cerrando lo derecho, la pulmonar, y después lo izquierdo, la aórtica. Eso es una paradoja. Pero esta paradoja yo no la voy a identificar con mi oído, pues con el esteto. Es imposible que sepa el dada, el primer da es la pulmonar o es la aórtica, no puedo. ¿Cuál es la otra paradoja, que también es una paradoja o inversión, que sí me doy cuenta? Que este desdoblamiento está en expiración, lo cual es contrario a la fisiología. Esa es la paradoja que yo percibo. Y a raíz de eso yo afirmo esto, pero ya sé que lo que está ocurriendo es que el primer da es la pulmonar y el segundo da es la aórtica, del dada. Y estoy entendiendo que hay una patología que está generando, obligando a la válvula aórtica a permanecer mucho tiempo abierta, ¿sí? En sístole. ¿Y eso qué es? Son patologías que se generan sobrecarga de presión al ventrículo izquierdo. Eso, las que pueden traer a la cabeza son, por la frecuencia, es la estenosis aórtica severa, una hipertensión arterial sistémica también podría severa generarlo, o cualquier otra patología que implique eso. ¿Listo? Entonces, ese es el desdoblamiento fisiológico y este es el paradójico del segundo ruido. Hay otra tercera forma de desdoblamiento que hay que subdividir en dos, que es el desdoblamiento permanente. ¿Por qué se dice permanente? Es el que está acá, porque tanto en la expiración como en inspiración está desdoblado, solo que en el orden normal, primero A, después B, pero desdoblado en ambos tiempos. Ya no es fisiológico que durante la expiración se desdoble el segundo ruido, solo en inspiración. Entonces esto ya no es fisiológico. Entonces, este desdoblamiento permanente se puede dividir en fijo, que es el que está dibujado acá por Argente, o en variable, como vamos a ver enseguida. Aquí vemos lo mismo que de Argente por otro autor, donde nos pone el desdoblamiento permanente fijo, ¿sí? Tanto en expiración como en inspiración, pero también hay un desdoblamiento permanente, miren, tanto en como en inspiración hay desdoblamiento, pero en la inspiración la separación entre A y B es mayor, es más fácil oír este dada que este de acá. Este es el permanente variable. ¿Por qué variable? Porque durante la inspiración se desdobla más que en
expiración, ¿sí? Entonces tenemos dos tipos de desdoblamiento permanente, que son estos, el permanente fijo y el permanente variable. Cuando uno oye un permanente variable, uno tiene, todos los autores del libro coinciden en que le vamos a sospechar en un bloqueo completo de la rama derecha del haz de His. Eso es algo que se tiene que ver con el electrocardiograma, o sea, es un trastorno en la conducción del impulso eléctrico a través de la rama derecha del haz de His. Eso hace que se pueda escuchar este desdoblamiento permanente variable. Y este bloqueo, si fue congénito de nacimiento, es normal. Si es adquirido, podría traducir alguna patología que a través de la vida ha adquirido el paciente, que está comprometiendo el lado derecho. Generalmente suele ser secundario a una patología broncopulmonar crónica, pero en fin, hay que investigar. Entonces, este ruido, este desdoblamiento, permanente variable, podría ser normal, si es de nacimiento el bloqueo de rama derecha, o podría ser patológico si es que se adquirió a través de la vida. Eso hay que investigar. ¿Cómo se escucharía esto? Se escucharía dundada, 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 dundada. Así se escucharía. ¿Cómo se escucharía un desdoblamiento permanente fijo? Dundada, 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 permanente fijo. Este casi siempre es patológico. Todos los autores de libros coinciden en que traigamos a la cabeza una cardiopatía congénita relativamente frecuente, CIA, comunicación interauricular. Sin embargo, abro un paréntesis, quiero decirles que yo he auscultado bastantes CIA y en solo 2 de ellos he logrado auscultar el desdoblamiento permanente fijo. Entonces no exijo oír el desdoblamiento para diagnosticar CIA por auscultación. Más importante es la forma del soplo que esta presencia. Pero lo que todos los libros coinciden es que debemos pensar en eso y en cualquier otra patología que esté haciendo que la válvula pulmonar cierre tardíamente, ¿no? Pues una hipertensión pulmonar, diferentes cosas. Entonces, en conclusión, esto es patológico y hay que reconocerlo. Y se escucha dundada, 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 dundada. Estos desdoblamientos del segundo ruido, dijimos dónde los tenemos que oír, en la base, o sea, en el foco pulmonar y también al frente en el foco aórtico principal. Muy bien.